Öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kösele deriden kalemlik yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi bir parça kösele 18'e 15 ebatında, kalemliğimizin körükleri içinde 6'ya 6 2 parça, fermuar dikim için mumlu iplerimiz, desen yapmak istiyorum üstüne. Desenleri için de kraftlarımız. Ben natürel bırakmak istemiyorum, boyamak istiyorum. Tabii ki sizler natürel de bırakabilirsiniz. Anilin boyalarımız. Anilin boyalarımız biliyorsunuz kaliteli ve su değse dahi hiçbir boya akma gibi bir durum olmuyor. En son kat olarak da cilamız, lef. Şimdi ben şöyle ilk başta desen yapmak için biliyorsunuz suyumuz burada. Önce ıslatmamız gerekiyor. Hemen bir ıslatma tekniklerinden biri de ıslatırken sadece bir parçamızın bir kısmını değil komple ıslatılması gerekiyor. Yoksa bir esneme oluyor. Biraz ıslatılan yerlerde esneyince diğer yerler esnemeyince volemli olabiliyor. Evet, ıslattıktan sonra ben şimdi kraftlarımdan yarım ay ve küçük nokta bir düşündüm. Şunları hemen komple etrafına yarım ayı düşündüm. İstediğiniz gibi yarım ayı koyabilirsiniz. Ben öncelikle etrafına böyle hafif yarım santim kalacak şekilde bir çizim yapayım. Çünkü o kısımlar dikim olacağından dolayı onu göz önünde bulundurmam gerekiyor. Eğer bunu çizmezseniz bir yarım santim gibi bir ölçü bırakmazsanız dikim yaparken yaptığınız desen dikime gitmiş olur, hiç gözükmez. Ben komple etrafına desen yapmayı düşündüğüm için komple etrafının ölçüsünü de alıyorum. Evet, şimdi çekiçle tabi vuruyoruz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz yarım ayınızı. Ben şu şekilde düşündüğüm için şu şekilde vurabiliriz. Şu şekilde desenimiz çıkıyor. Evet, bu şekilde desenimizi de bitirmiş olduk. Şöyle göstereyim size. Kalemliğimizin komple etrafını desenledik. Farklı desenler de yapabilirsiniz. Şu şekilde olacak kalemliğimiz. Bu sırada ben kösele derimizin enini de söyleyeyim. Ne derisi olduğunu. Sığır derisi 2,5 milimlik. Körüklerimiz de 1 milimlik dana derisi. Şöyle göstereyim size. Şu tarafa fermuarımız gelecek. Köşelere de körüklerimiz gelecek. Bu sırada artık biz boyama işlemine geçebiliriz. Tabi ıslak olduğu için direkt boyamaya geçmiyoruz. Eğer direkt boyamaya geçersek farklı tonlar olur. Onun için biraz kurumaya bekledikten sonra boyama aşamasına geçebiliriz. Tabi ben bu sırada körüklerimin hemen kenar kısımlarını kavisli bir şekilde keseyim. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim size. Evet, dört köşesini de bu şekilde yapıyoruz. Evet, beklemeye aldıktan sonra artık boyamaya geçebiliriz. Ben boyamı suyla açmayı düşündüm. Onun için suyumu hazırladım. Bu kadar boyamız yeterli olacaktır. Biraz daha katabiliriz. Rengine göre değişiyor. Çok veya az.
gibi herhangi bir parçada deneyebilirsiniz rengini. Şu şekilde. Tabi bu 1 milimlik deri olduğu için daha farklı gösteriyor tonu. 2,5 milimlik de farklı olur. Her tabakada farklı gösterir. Deriyi bilirsiniz. Bir darbe bir şey aldığında hemen hatayı gösterir. Boyamaya başlayabiliriz. Kuru süngerimle boyamaya başlayacağım. Boyama tekniklerinden biri de eğer ben boyuna sürmeye başlarsam diğerlerini de boyuna sürmem gerekiyor. Eğer enine başlarsam enine doğru devam etmem gerekiyor. Bir de diğer püf noktalarından biri de boyaya battırdıktan sonra yarıda bırakmamam gerekiyor. Yoksa iz hemen kendini gösteriyor. Sona kadar götürmem gerek ve hızlı hareket etmemiz gerekiyor bu durumda. Şekilde kurumaya alalım. Bunları da boyuyoruz. Küçük oldukları için boyanmaları biraz zor oluyor. Boyamayı yaptıktan sonra şu en kısımlarını da boyamayı unutmayın. İç kısmını boyayabilirsiniz. İsterseniz boyamayabilirsiniz. Ben boyamayı tercih etmiyorum. Kendi rengi kalsa daha güzel, daha hoşuma gidiyor. Sizin nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde boyayın. Fakat şunu da unutmayın. İç kısmını boyayacaksanız çok az boya sürmeniz gerekiyor. Çünkü hemen boyayı emiyor. Bunu şimdi beklemeye alıyoruz. Ondan sonra artık fermuar kısmı için delmeye başlayabiliriz. Evet, beklemeye aldıktan sonra artık yapıştırmaya da geçebiliriz. Şu şekilde körüklerimizi takacağımız yere yapıştırıcımızı sürüyoruz. Bu tarafına da sürüyoruz aynı şekilde. Evet, körüklerimize de yapıştırıcıyı sürdükten sonra artık körüklerimizi kalemlik parçamıza yapıştırmaya geçebiliriz. Parçamızın orta kısmını aldım. Bu körüğümüzün de orta kısmı şu işaret aldığım yere denk gelecek şekilde koyuyorum ve yapıştırmaya başlıyorum. Şu şekilde enleri eşit şekilde olacak şekilde yapıştırıyorum. Bu tarafında da aynı şekilde. Aynı hizada olacak şekilde yapıştırmamızı yaptık ve çekiçle vuruyoruz. Daha iyi tutabilmesi için, kaymalar olmaması için. Parçamız yaptığım ürün çok küçük olduğu için biraz çekiçlemekte zor oluyor tabi. Bu şekilde diğer körüğümü de aynı şekilde yapıştırmaya devam ediyorum. Evet, yapıştırma işlemimiz bittikten sonra çarklı zımbayla delmeye geçebiliriz artık. Çarklı zımbamızın en küçük ağzıyla delme işimizi yapıyoruz. Şöyle.
şekilde iki tarafı da deliyoruz. Evet, bu şekilde delme aşamamız da bitti. Şimdi dikim aşamasına geçiyoruz. Dikim aşamasına şöyle 2 metre bir mumlu ip aldım. İki ucuna da etamin iğnemi geçiriyorum. Bir ucuna birini, diğer ucuna da birini. İpi iğneme sabitleme tekniğini de göstereyim. Şöyle kısa olan kısmına hemen geri ortadan batıyorum ve uzun kısmını çekiyorum. Sabitlendi. Diğer iğnemi de aynı şekilde sabitliyorum. Orta kısmına hemen batıyorum. Evet. Uzun kısmını çektim ve başlama şeyinde bir ucunda hemen şu şekilde batıyorum. Bakın, buradan başlıyorum. Bir iğnemi geçirdim ve böyle ortalamak için şöyle biraz, evet, bu şekilde ortaladım. İplerin karışması. Bunu arkaya batıyorum. Battım iğne. Şimdi onu bırakıyorum. Diğer iğnemi elime alıyorum. O battığım yerden hemen aynı yerden arkadan öne doğru çıkıyorum. Şimdi aynı işlemi yine devam ediyorum. Arka taraftaki iğneyi diğer taraftan, bakın şöyle göstereyim. Hemen batıyorum. Bu taraftaki iğneyi de şimdi iğneleri değiştiriyorum. Onu alıyorum, arka tarafa batıyorum. Sıra diğer iğnemde. Bu şekilde. Şuradan batıyoruz. İsterseniz biraz daha iyi görebilmeniz için 1-2 ilmek daha yapayım. Bu şekilde. Diğer iğnemi aldım. Evet, iplerin karışmamasına da dikkat edin. Dikkat ettiyseniz hep iki tarafı da elde makine dikişi gibi oldu. Bu şekilde bu aşamayı buraya kadar tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde burayı diktikten sonra ben fermuarımı da buraya yapıştırdım. Daha böyle muntazam olması için yapıştırmadan da dikiminizi yapabilirsiniz. Şimdi yapıştırdıktan sonra şöyle dikime devam ediyoruz. Böyle geçtikten sonra aynı dikim tekniğini devamını sağlıyoruz. Yine bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu şekilde dikimimizi de bitirdik. Şimdi sıra fermuarımızın uç kısımlarına deri parçalarımızı dikmek olacak. Ben bu tarafını direği böyle dik bırakırsam güzel durmuyor. Biraz estetik durmasını istiyorum. Onun için şöyle küçük 1 santim eninde küçük bir parça hazırladım şurası için. Bu taraf için de yani böyle dikip bırakmak güzel olmayacak. Biraz estetik durmasını istiyorum. Şu fermuar kısmını şöyle göstereyim. Şunları böyle katlayıp hemen şu şekilde dikeceğim. Şu kenardan başlayıp dikmeye devam edeceğim. Önce iğne iplerim burada olduğu için bu parçayı dikeceğim. Nasıl diktiğimi aynı şekilde aynı teknikle devam edeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, bu şekilde fermuarımızın uç kısımlarını da diktik. Şimdi son aşamalara geldik. Son aşamada cilalama aşaması. Buraya hemen bardağa cilayı döktüm.
Süngerimizin kuru olmasına dikkat ediyorum. Ve baloncuk oluşmamasına, baloncuk oluştuğu yerde tekrardan süngerimi sürüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu şekilde cilalama işlemimiz de bitmiştir. İçinin şöyle natürel durması daha güzel, daha hoşuma gidiyor. Şöyle kalemlerimizi de içine koyalım. Bu şekilde bizim minik takipçimiz Burak Efendi'ye hediyemizdir. Onu en kısa zamanda göndereceğiz. Bu şekilde çalışmalarımızın devam etmesi için lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki konumuz malzemesi olan deri, kullanılmış ürünlerin boyanması olacaktır. Bizi izlemeye devam edin. Bu tür çalışmalardan sizler de istifade edin. Hoşça kalın, görüşmek üzere.